Cái này để vang thả nó ra cốc cà phê. Hôm nay tập sư non này hả? Mei lông năm tính tỉ dai lự va, mei lông năm trên tàu dai vì, mei lông nhăng song tuần phải hà, mei mơ nhăng song tỉ phải keo, mei mơ nhăng song tiêu phải mơ. Păng phải nây cầu nguyện, păng pha cầu mát, mei lông phết đầu lông, mei lông chôm đầu đao. Một gói được à? Một gói uống một ngụm. Mei lông pảo lẩu an, mei lông cổ khẩu san, mei lông bà nà vô ngọc ơi. Một gói thì mình uống ít nước. Mei lông phết đầu luông, mei lông chôm la lông đao, mei lông nà pảo lẩu an, mei lông cổ khẩu san, lông nà bà vô ngọc ơi. Mei lông nhăng đôi cổ kim ngân, mei lông nhăng đôi bấm la bang bang, mei lông ngân xin pang bang bang lô xin la cân, mei mơ cổ kim ngân xin pha ơi. Mei mơ ki sư pơk lông khen sư kheo sửa đen lông đôi, mei mơ ki hình tài thầy thân, mei mơ ki hình nhân thầy hà, hình tay bay thầy đang màu làng thầy mình, mei lông cốc khẩu an, mei lông bán chê nà chạy, mei mơ nhăng tư phục lên pha, mei mơ nhăng tư đà lên ôm ơi. Mei lông ki vòng đen vòng đao, vòng đao đu đưa, vòng đen đu đay, nhăng đu đay mu a ba, nhăng đu đưa ba đê. Cảm ơn chị nha. Mei lông song sam măn lươn nga si phông, mei ong ha hok ngăn lươn đông si vang nha dọc ba dan nha ngang ba đê. Mei lông sam hom sek lô, mei lông a pet hom sư, mei hom si hom a sek mơ sư, hom sư bay mơ phủ mơ ve. Mei lông ơi, nhăng kho vang kho bạc ba sing, mei lông nhăng kho kim kho ngân ba đê. Kho vang kho bạc mơ cân khai đồ sao, kho kim kho ngân mơ năm tàu dài hàn ơi. Mei au tu pên ha tai tang, mei au tu pên ha keo tai lô, pên ha ca tai lô, mei lông hai đon khuăn, pên keo tai tang, mei lông văng đon đi. Mei lông toi pa đi chăng văng pa nây chăng hai, pa đi du chăng hai, pơ kơ khuăn, pa nây du chăng văng pơ đi. Mei lông ơi, nhăng câu vang tiếp tăng câu kim câu ngân tìm số phai say đon a khuăn phai đăm đon đi. Mei lông khai mâm tang, mei lông tang bấm lệ, mei song phăn cây cô, mei song cô cây tê. Phăn cây cô hòn đen pô cây seng hòn nông, mei lông nhăng đai lì mùa luông, mei lông nhăng đai la phang mù kê. Mù kê khao ong kê kin ngai, mù lông khao lông hông kin lâu. Đai cũng mì măng mắn hả? Chính va ơi, mei lông ơi, chính va lô, cô cai con mei lông bấm cai trên, mei lông nhăng tu bị cọp châm, mei lông nhăng tu dừng cọp. Thầy đang dừng cọp chấm thấy mình, lông bò có vì rằng năm trai nhất số, 15 pi lên tôi ô bê cọng neo cải quan dừng cọp chấm cải trên ơi. Cải au ki công na mơ tên công tên mơ pha công na ọc đang công pân ọc sạc. Cải mơ tù mung đông tên tao, cải mơ tù mơ, cải mơ ki mung lão tên nư. Bay lòng nhăng tù pân hô bang nô, bay lòng nhăng tù han hô la kim pân hô bang cải quan han hô kim cải chính. Cải au ki quan ki mơ tên quan loi mơ pha lung bóc vì rằng năm trai sam sổ, pi này đảy 7 pi lên khổ bơi. Cải quân mốc thầy đăng, cải quân sai thầy minh, cải han nắc han na, han nắc mơ văng han na mơ hai, cải mơ ki pha phơn sat làng, cải mơ ki pha đeng sat minh, cải mơ tu pek khổ chăng đông, cải mơ tu tai sung chăng kéo. Bay lòng cổ bưng lăng bưng lai, bay lòng cổ bưng tai bưng ta, khâu nu chê khâu va phăn cay va khâu mu, khâu mu bóc kin ngai khâu mu va quan sinh kin lâu ơi. Bay lòng cô hoa quả mùa lạ thù, bay lòng cô mạc mày chân ngôn, bay lòng cô cam quỷ ta mùa thu, bay lòng cô cam hồng chân ngô thời. Cô đắm leo giếng à lô? À, chân trăng giếng leo lô. Bay lòng ơi, từng tui keo moi còn tui thương moi dợm, pi nong dù tụ thế lòng thương anh em dù lần đồng thương đêm, tăng cần mi tui keo tai mà, tăng cần mi tui à thương tai đầy ơi. Bay au lâu pơk bay khân khai theo bang, lâu bia nước ngọt bay khân tang theo lê ơi. Bay au nhăng kem nhật kem nhi, bay au nhăng kem pi kem la nong, kem pi cùng bay còn kem nong, bay theo siêu lê mi lai mon, siêu bang mi lai mon lai dơng. Lai dơng các con nhiều bay đồ lai mon con nam bay leo, bay lê mi lo tẹo tặc phăn, bay bang mi lo tăng tăng so nơi. Lê này mi tung vi thế gian pang này mi thục vang lớn thế ngô bê bơi. Lê này bay khân khai đồ sao, pang này bay khân tăng dài hà nơi. Lê này bay khân khai cầu an, pang này bay khân tăng cầu mát. Lê này tiếp cầu pang này tiếp số, lê cải quan pang cải a chín. Kín nặng mát lắm nhỉ? Lê này pù va pang pù bóc, lê này bay khân khai ra công pang này bay khân không ra ngai đáp lại bạ sinh đện đơn mơ công sinh bạ đề. Lê này khao ông kệ kin ngai pang này khao lộc công kin lầu mi tực mu thao mi bạo mu luồng. Mu luồng kham tăm ma mu ma ha tăm cân. Lê này cải tu bê cọp chấm pang này cải tu dừng cọp nèo. Lê này cải tu pân hô bang lô pang này cải tu hăn hô kim. Lê này pù ba pang pù bóc lê tiếp cầu pang tiếp sổ. Lê này song quân mốc lòng song pang này song quân sai thấy mình. Lê này ơi, bay qua là hai đoạn quan pang này bay qua sông đón đi. Ngô bê bơi, chính ăn cùng bay lê khâu tha cai đàn bay pang khâu na. Ngô bê bơi, chính là lô. Họ vì rằng tàu quân vì họ, thòng sắm pi nòng tàu quân hai bà chị em là ngô bê bơi. Ngô bê bơi, moi văn côn tu lần song vang, văn văn côn cha tặng song ăn, khẩu súng tay kin tai pau ngai kin còn. Ngô bê côn lúng bóc khân long, côn ẻo. Mù bếp côn pét cáy tợ cai, tảo pưn pưn mô la bài tợ lăng. Mù bếp ơi, moi văn páo lông bók khảu đảy, páo au lông ba lau khảu măn. Mù bếp ơi, chén ngột văn đảy, mi ét lốc bók, mi song lệ song pang. Song sam lệ khân tang, song sam pang khân nô siêu lệ cung mi đô, đai pang cai quan a cung mi say mi leo. Bình an cung bay lệ khảu tha bay pang khảu na du phủ tảo pưn linh chang mù bếp. Mù bếp ơi, tô khân các con nhiều phung xa, đai phung phản mà chính mi lâu ơi. Nơ púc coi mi lâu khao ngai, nơ púc mi ngai khao nhắm. Mù bếp ơi, mơ nai ta khai ma song hàng, táo quân ma khai a tăng song bương. Thay lộ chính ngăn au pang phai, là khảu xa cai đan au pang phà khảu sen ơi. Chính va sét du phủ, mù bếp sét chăn xạ du phủ táo quân sét chính. Kia là mù bếp ơi, chính va lộ. Đeo mà tỉnh vơ, bạn thấy vơ. Mù bếp ơi, thác mặn bók cho quan táo quân thác mặn va cho điêu. Thác mặn bók bưng sai tô ma thác mặn va bưng xa tô. Mơ nai cốc cai thăm văn cai cưng, chữ hương đúc thơ đăm binh luông tơi nả, đăm binh mạ tơi đinh, đăm binh quân tơi tam. Đăm binh mạ khẩn tong binh quân pay tèo, đục tiểu tong tam bưng công pháp con tiểu si vác bưng chỗ say đế mau các binh thầy binh tướng. Binh mạ nhà vua, binh quân nhà vàng, binh mạ tướng sẵn, binh quân tướng bộ, binh mạ sư ông, binh quân sư phụ, binh mạ thầy cha, binh quân thầy thơ. Để mau các binh mạ con nam, để mau các binh quân con nhiều, binh pháp con nhiều, sên công binh quân con nam, sên tay tướng mạ phục bộ lỗ thiên trường ơi. Binh mạ nhà cha nhăng khẩn con, binh tộc con khẩn theo, binh con nam khẩn leo xì lệ mạ tơi phụ tạo quân tài pang mạ khẩn tỷ linh trang ngô bếp lô, ngô bếp họ, vị giang mơ tạo quân vị họ. Ngô bếp ơi, mạ long khai chập pang, tạo quân mạ long nhà chập lệ, chập au song sam lệ lục ba, chập au ét nhị pang lục bók ơi. Chập lệ khỏi khảu pác thơ mạ than, chập pang khỏi khảu pác cưng năm mạ vòng, mạ vòng tô chủ vòng chân than tô các quân quan than chính, mỹ đại than lông than lão. Than lông than lão xin pháp mi tan, cái đàn pháp xin nay mi chân mạ ác khảu lên xa lơ sang khảu sen ơi. Mơ lục bóc tiền cương, lục phá tiền xả, khỏi dứt ái tảo quân linh tráng ngộ bếp, khỏi khay pát lòng than, khỏi khay vam lòng cả há. Ngộ bếp khỏi để phất tóc quá nhà tóc lái, phất tử pí quá xá tử pí trai há. Văn sơ mơ văn con lục bóc nì chính là đảy hỉ ăn tỉ mần ai, đảy hỉ ăn cái mần nẳng, tẳng héc bí phính, tẳng kỉnh bí chính, lơn ngạ đảy thông, lơn ngạ đảy phung, lơn thông đảy sỏi há. Chính là phất dú tỉ, tảo pấn xá dú tỉ, linh tráng ngộ bếp, tu lơn mí đảy mình pẹc, tráng chẹc mí đảy bình an há. Văn đảy mí lệ khẩn tăng páng khẩn nổ, hạ say phát thao ngộ bếp kin ngài, khao tảo quân kin nổ. Au nặm cá thú, au nhủ cá bá. Sau mơ kí khen cái văn và nặm đeng nặm tàu văn con ngủ háu sung mà ngủ xá sung khảu, tu nọc bên mà tu pa bên khảu há. Văn đảy lục bóc nì khốp tăng khảu khên, nền chúng tăng khảu hạn, hạn pí sung mà, hạn khốp sung khảu, hạn chăm bạch khảu tớn, hạn tăm sướng khảu lót, hạn ác hạn ná. Mí lăng xế lệ khẩn nẳng tay khỏi xả, xế pang khẩn đăm chá khỏi sét, khỏi mơ chúc ỉ khỏi ái, ngày vàng khỏi dú. Cũng nhất ta nhị vâng, nộp mơ cô kim ngân vàng bạc ơi. Nộp mơ mơ ngân sên păng văng bác sên cân, nộp mơ cố kim ngân sên phản, nộp mơ kỉ sư phớc lòng khen, kỉ sư kheo sư đeng lòng đôi, bốc kỉ bô sư ta. Nộp mơ kỉ hinh tai thầy đang, nộp mơ kỉ mau lăng thầy minh, hả tu hinh nhân, hả tu, hả tu. Ngô bếp bơi vị răng tàu quần vị họ, ngô bếp bơi vất mư lòng tăng, tàu quần nơi răng mư lòng ngầu. Căng mơ đinh nhăng tinh mơ tạm, âu mơ ong dung nói mị hai, âu mơ ong dung lai ra quay. Tắt xa pa khăn điếp lòng pên cầu, pa khăn mơ mà thêm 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 kỉ khuôn đeng mà hư vàng nau 30 lục minh mà chính 40 lục minh mà đồ. Phu vi mà đơi pác căn chu phu khuôn mà đơi hô tịnh vê khuôn nơi lạ vi ơi, vi ơi. Phu vi ốc mà tơ phu vi năng năng mà đơi năm phu khuôn năng năng lơ đơi chu. Phu vi theo binh chu sê pang phu khuôn theo binh quân sê lê binh chu ấy phu la vi đa qua binh quân nơi phu khuôn đa rồi. Nó khảu mà cái này tí hè. Nó là vì chắc là bà thầy cũng phải để mai. Bà thầy phải mai. Ý là bà thầy mới thích nổi đây. Cái mơ cả quân quan binh sĩ. Tâm ơi, từng là lô. Lon nau ơi, têu lê khảu kiêu la vàng binh tông, lon pang khảu kiêu ngân binh tay ơi. Khả mũ lắm. À, nó ốc cao nữa, tôi nói vậy này. Nhưng mà phải lấy cái tiếp của cái hồ lộc trước nhé. Thao binh pay phung lô băm nơ quan, thao binh pay băm tăng con chú. Thao binh căn cơ tên, tới bương lăng tân nà, sai cơ tên này tới bương nà tân binh, sông cai rốt ba binh đã hồi. Ba hồi coi ta lì, quân quăng kéo lì na lì rông dài. Rông hiểu cái tóc cái tân binh, còn nam không tóc là còn tân na. Tân nâu kỉ ma áp tê áp tang, tân nâu kỉ lơ tang, la tê la lê. Inh chu ơi, tê au mơ siu lê siu pang, siu lê ho vi răng siu la pang hông ho. Inh chu tê lê au mô bê, tâm tâm tê pang ho tao quân ngày ngày. Tê lê au mô bê ta qua, tai ta tu phân ho tao quân đã rồi. Tê lê pay siu lô chính trang, tê pang pay siu tăng chính. Minh chu ơi, tê lê mi hư lê lo ta tang, tê pang mi hư la pang lon lô. Lê này mi lon lô tắc păn, tăng này mi lon la tăng tăng phọt, lê này bố tung vị tê tàn, tăng này bố tung a vang từng tê ơi. Minh chu ơi, chính là đô tê lê kham khân khai pan na sa, tê tăng khai khân na pan na đang. săn sa tu la ca pinh đơ. Tê lê khân tong hãy ngủ ta, tê pang khân tong na ngủ hâu. Tê lê khân tong hãy ngủ hâu, wa na khuăn, tê pang khân tong na ngủ ta tê ti. Tết au vi lục bọc lan bọc pi a lang. Tao khuăn lục la lan la la hung hâu. Tết au vi bọc anh vi lang nan chai hâu ba đang ha tô. Pi nai đảy 37 pi đen tuổi, tết au vi bọc pi hôm lăng tiêu nư nhật tô 36 pi la đen tuổi. Tết au vi lăng bọc pi a lang, nan chai hâu ba đang nhật tô, pi nai 15 pi đen khóc ơi. Tết au vi lăng bọc pi đang tiêu nan ni tô 10 pi đen khóc lăng bọc pi đang, nan chai la tăng tô đảy 7 pi đen khóc ơi. Ơi, mi đảy siêu lạc lòng tong hãy ngủ a ta, khuăn ơi bô đảy siêu cơn lòng tong na ngủ hâu. Pi ơi, mi đảy siêu lạc ma non phu phu ta, khuăn ơi bô đảy siêu cơn ma non ta la ngủ hâu. Ơi, mi đảy siêu lạc ma kin khâu ngủ ta, khuăn ơi bô đảy siêu cơn ma kin ngai ngủ hâu. Ơi, khâu pi ta ma kin khuăn ơi lục kin ta ma lục, khâu pi khâu tong sai ngai pi ngai kin hê, sư pi chết pa lai pa pi pa ngủ hâu. Ơi, siêu lạc lục tong hãy ngủ hâu, dăm na dang, siêu cơn lục tong na ngủ ta dăm dọn. Pi nai bô sư pi lau ai cai nai bô sư cai la lau, lục pi nai mi sư pi lau kin đen nai bô sư đen lau nhăm. Pi nai pi pên mau tăng nai tăng pên khay, pi nai pi tuk chơn tăng nai tăng chơn choi, pi nai pi ba, pi ba yêu thân tăng nai tăng yêu tu. Pi ơi, văn nai pi nong ru tu thịt nhang thương, anh em ru thân thương thương, đi pô đầu mi đầu ru tu thịt đi lại anh em ru thân đồng là đi pa. Văn nai pi sap pau siêu lê, siêu la bang, siêu lê ma tong hãy ngủ hâu văn quảng siêu pang ma tong na ngủ ta la văn đi. Văn nau bơ khuăn nhẹt khuăn nhị đô, văn nau bơ khuăn sí, khuăn na tam, văn nau bơ tam khuăn chết thế. Mơ li mơ nhật tắc meng meng văn au kỳ huân khuăn pây mơ nhật tăng na meng, khuê văn au tam chết tục meng mơ chính trị chết lục meng mơ la đô, cô vì mơ đời bát can trộm, cô khuăn mơ đời hồ chính về khuăn nơi đã vì ơi, vì ơi. Cô au mọi vì pây mơ nhật tăng phúc, bơ na pha, văn au kỳ huân khuăn pây mơ nhật tăng pha na bơ, sai mọi vì mơ tăng phúc, coi nọ mọi khuăn khâu, mòn la coi ru. Cô vì song bơng mẹ thuộc tình cô khuăn song bơng cha la phúc, ma cô vì mi hư vì siêu cường, cô khuăn mô hư khuăn siêu la. Mi đảy siêu la tắc khen khuăn bô đảy siêu cường la tắc na. Cô vì theo binh chu sinh pang cô khuăn theo binh khuăn siêu lê, cô vì siêu lê au tong hãy ngủ hâu lần lần. Ai pang cô khuăn ngọc tong na ngủ tha la ngay ngay đi. Tê lê au tong hãy ngủ hâu bơ la pa, tai pang cô khuăn ngọc tong na ngủ tha la lôi. lăm lăm kẻ phang khân tô băn ngay ngay. Xe lê khân tiêu lô heng bình kẻ phang khân tiêu tang heng ma lô. Xe lê cam khân ti pha kẹo kẻ phang pê khân tiêu na pha phư. Chính chủ ơi, xe lê pay khân ti pha phư căm nai, tai phang khổ khân khân pha kẹo căm ma ọc. Xe lê khân tu ngọc lăm lăm kẻ phang khân tu lăm ngay ngay ơi. Xe lê khân đao đi thong ăn kẻ phang khân sa băn na thong, toi xe lê khân đao đi sét quan kẻ phang khân sa băn na sét đi. Sét au bi lung bọc năn bọc bi dang, sa au khăn độc sa lăn sa hung lọ tư bộ tư mê tư lục tư lan tư nam đến. Sét au bi băng anh bi dang năn sai ha tô 37 pi đến tôi băng chi hông dang tiêu nư nhật tô 36 pi đến tôi lan bọc bi dang năn sai nhật tô. Thêm 5 pi lê khốp lan bọc bi dang năn sai nhị tô, 12 pi lê khốp lan bọc bi dang năn sai sắm tô, đảy 7 pi lê khốp ơi. Pi ơi, mi đảy siêu lạt ma đao đi, tau la khăm, khuăn ơi bô đảy siêu tuôn khăn sa băn ma tau đét ơi. Pi ơi, mi đảy siêu lạt khăn ma lê tô nai, khuăn ơi bô đảy siêu cơng khăn ma mai tô đét. Pi ơi, tau đét tu đao đi hai phần tau khăm ru sa băn ma hai đa sắp mơ ru tu thế yêu thần đăng mơ ru lơ đông la yêu tô. Sắp mơ ru tu thế thục chông đăng mơ ru lơ đông chông choi, sắp mơ ru tu thế mi tăng đăng mơ ru lơ đông mi pinh. Mi pinh ru chăng sa khô thần mi mâu ru chăng thần la khô tay ơi, văn này lung bọc năm bọc ru tu thế nhăng ru đông ba lăng la ru lân đông tương đê. Phi nong ru tu thế đê lai anh em ru lân đông la đê. Qua văn này sinh sắp bảo siêu lệ siêu tàng, siêu lệ ma đao đi văn phần siêu tàng ma sa văn la bạn đi ơi, bạn đi ơi. Ba nau mơ khuăn nhẹ khuăn nhị a, ba nau mơ khuăn kỉ khuăn a tam, ba nau mơ tam khuăn a chế thek, ba nau mơi mi mơ nhật sắc hèng seng. Ba nau kỉ huân khuăn mơ nhật đang na minh, khuê 30 lục minh mơ chính trị 10 lục minh mơ đô, khu đi mơ đơi pác căn đô, khu khuăn mơ đơi hô tính bết khuăn đơi la bi ơi, bi ơi. Ô, au mơi bi ơi, pay mơ nhật sân phúc bương pha, ba nau kỉ huân khuăn pay mơ nhật sân pha bương khai, khu đi khâu sân phúc nói non khu khuăn khâu còn coi du. Phu đi song bâng me thục thục phu phăng song bớt cha la thục mạ phu đi năng năng mạ cho nghiện phu phăng năng phăng đưa cho chắc tình na phu phăng bình quân la phu đi ơi. Phu đi lòng đao đi song ăn phu phăng lòng xa văn song soi phu đi lòng đao đi làm qua phu phăng lòng xa văn la rồi. Mạc nhăng sét đi lai bơng pha khuăn tây lai khuăn la lai khai sét đi tây khân ti pha mập na pha mê pha khuăn tây khân ti pha phích pha đăng. Ti ơi, mi đảy siêu la khân pha phớt ma phăng phăn ơi bô đảy siêu bơng khân pha đăm la ma du. Ti này ti pha phớt lăm dàn khai này khai pha đăm lăm lon. Ti này ti pha phớt hai khân khai này khai pha đăm hai đa. Ti này mi sư ti lau ai khai này bô sư khai lau du lô. Ti này mi sư ti lau kít linh này bô sư linh lau nhăm. Ti này ti pên mau tăng này tăng pên khay. Ti này ti yêu thân tăng này yêu tô. Ti túc chân tăng này chân chọi. Mọi ti pha phu vi mạ tay tay đua người phu phần mạ leo. Phu au khăn nhật khăn nhi lòng pha phơ đa lầm lầm. Khăn ti khăn tam lòng pha lầm ngày ngày tham 10 túc minh mã chính trí 10 túc minh ngà ma đô. Phu vi mạ đơi pha căn chok phu khăn mạ đơi hô tính bế khăn đơi la vi ơi. Phu vi năng lăng mạ ti phăng phu khăn năng lăng đơ thiệu chủ. Phu vi lòng pha phơ đa pha phu khăn lòng mương bần đa rồi. Nhăng tỉ lệ lai mương. khân cốc mạy chăm, ti păng pay khân đăm ca sen. Ơ lăm ơi căm năm pên nó, lăm cha ơi căm năm pên ra, ti lê khâu vươn bó khả nà nha, ti păng khâu vươn hoa nà tha nơi. Ti lê khăm khân pô đăm cha, ti păng pay khân nha pô đăm. Pô đăm hò, ti răng đăm cha mơ ra tiền đi hò. Cốc mi ô lô chô mi say, say sa ra cung mi say, cô linh ha linh cung mi say mi leo. Nê nây cung tơi tụ lộc rông, tăng nây ma tơi mương ông kê. Ông kê ơi, chô kinh tông chư ta măn đăng kinh tắc tạo linh hồn. Ông kê rô nư quảng khảo ta, đăm tô nụ đinh phá khảo tơ. Ông kiêu mắt trông thấy vậy, con xa con nam mắt trông thấy bóng a vậy bóng ba, đăm cha lông hông cung khảo na ma đa danh. Chú kiêu nhăng diu bọc khảo cuông, con nam diu hương và khảo đôi. Tê lê tơi bông a nội than kinh, ti păng khâu đôn a lông than na, tê lê khâu bay cả tam bội a đào ấy. Ăn khâu ả lê tê bông mi chai năm à. Văn văn cái hẹn hẹn đeo cái này à với a đào. Tốc câu trái gì lỏ. Tê lê khâu bay cả tam bội, tê păng khâu bay là tội păng tương. Lót mư khâu nhá tơm lộn tao, tê păng tơi thành a cao na châu. Tơi đinh a châu công a ngàn tơ na chang cốc tô. Đông a tơm khâu khả là ngộ bân lại tay cá tinh cơ đô ma.